Bos, kalem dikit dong. Preman tuh kagak boleh kalem. Mau ginian enggak? Hah? Ginian. Ini ya? Gua nggak usah begini. Jangan begini. Kemarin teman saya begini kecolok. Rumpi lewat Banyolan, gembira bersama-sama. Ada bos. Bos, naik mobil apa ngelinting, Bos? Maaf, bos, maaf. Jangan suka buka rahasia dong. Oh, bercanda. Apaan sih? Setor. Setor. Lu narik kan? Baru 2 orang. Makanya tadi ibu-ibu kita setor ngasih beras 2 liter. Kagak terima beras, bilang sini cepet-cepet. Buruan nih, gua beli benang nih ya. Bos sekarang mau hobinya masih main layangan nih, Bos ya. Cepet. Itu buat apaan? Buruan mau beli benang nih ya. Hah? Beli benang? Ada ngadu, bro. Ada ngadu. Bos preman beli benang. Iya, benang. Lu juga mana setoran? Hah? Udah keren-keren, pusat pergaulan mah high banget. Di belakang layangan. Ini hobi masa kecil, kagak boleh ditinggalkan. Gimana sih? Lah, ditinggalkan. Preman pakai bahasa pasar, ditinggalkan. Lu jangan bercanda ya, gua gebok lu. Ah, digebok lo yang gebok. Emang gua bola kasti digebok. Buset. Lawan, lawan. Bos, kalem dikit dong. Lah, enggak. Preman tuh kagak boleh kalem. Mau ginian enggak? Hah? Ginian. Ini ya? Gua nggak usah begini. Jangan begini. Kemarin teman saya begini kecolok. Lu berani gua? Bukan berani, kita namanya so akrab gitu, Bos. Cuma Nggak boleh begitu dong, atasan. Cuman bos kalau kita kasihin mulu setoran begini atasan jadi wah elah makin subur aja kita kuntet. Ya cepet sini. Bilang si Ricky belum nyetor, bilang. Si Ricky belum nyetor. Cuma Ricky lu belum nyetor. Ih, saya udah nyetor tadi di situ jamban. Duit. Bilang si John juga belum ngasih. Johnny Teblek belum? Hah? Johnny Teblek. Terus Ntar gua kesana, lu ngapain pada di sini? Bukan pada mangkal di sana. Nungguin Salim Panjul. Lu temen lu yang ngetop doang kayak gua ya. Nih temen gua Abraham ya kan. Johnny kok lu namanya Benny Panjul gitu. Tapi galak-galak lu bos, temen gua ada Udin Kiting, gua keren lu. Galakan dia kalau udah ngeliat orang nggak ada takutnya. Orang melotot dia melotot, orang mukul dia pukul, orang jatuh dia bareng jatuh. Siapa lagi sih? Lu ngasih bos kok recehan sih? Dapat 700. Lu gimana kan Pak Anariannya gocap. Dapat benang 24, dapat benang 24 aja bagus gede. Kalau nggak cap kuda. Jahit gua. Emang mau ngadu sama siapa sih, orang-orang ngadunya pakai bayaran. Ntar dibayar gua, buru sini duitnya. Nih. Ya aku segitu sih. Ntar saya bawain ke sono. Apaan? Nunggu sini dulu, nunggu sini. Lu malak di mana? Di sini, tadi sepi kagak ada orang. Ntar nungguin jail kiper ntar datang. Jail kiper sini gua main bola gua nih. Iya. Ya nanti kalau misalnya Ntar dah, ntar setor lagi. Ya udah itu sih. Gampang lah, bos. Ntar gampang, saya bikinin tato. Ya. Kemarin tato yang kemarin udah jadi belum? Gua kata juga jangan jalan main ujaran, kena ujaran luntur. Tapi belum kering, kemana sih? Ya nanti yang 50.000. Ini bener nggak sih? Tali kamarnya ngedet tuh. Cobain benerin. Oh gila nih. Wah ilah. Wah, udah bener. Jangan diadu nih. Kenapa? Nggak bakal menang. Wah, masa sih? Nggak bakal menang. Gimana sih lu? Ye, piling, piling, piling. Piling kaleng. Ya udah, bos, nanti kalau misalnya itu cukup Ya. sih, cukup lah. Pokoknya ngambil aja. Di warung apa? Di warung siapa? Somat Toge. Hah? Iya, Somat Toge. Ada yang kayak apa? Bininya Po Juju. Iya. Ah, Juju Tembem. Iya. Lu jangan nyindir dia dong. Masa bos disindir sih? Emang ini tembem apa kagak, bos ya? Cuman agak bengkak aja ini. Gua jalan dulu ya. Ah, Iya, bos, nanti kalau 50.000 dapat kasih nanti. Awas lu ya. Pokoknya ngutang aja dulu. Awas lu ya. Iya. Gua gibas lu. Oh gila, gua kira gua domba, lu kambing gibas. Sekarang gini, Kalau misalnya ada orang lewat, nanti kita todong. Siapa-siapa kita todong. Sip ya. Beres, gue sih anaknya asik aja. Orang pasti Kita ngeliat gue palak. segen. Kita palak. Iya. Itu coba. Ah, ini ada nih. Saya liatin dulu. Ah, ini pasti duitnya banyak nih. Mas, Mas mau beli perkutut, Mas? Mas, ya, ini ada maaf nyong pantakon nggih. Apa sih takon? Apaan? Nyong pantakon. Pantakon. Saya Pengen tanya, pengen tanya. saya sekedar bertanya. Iya. Nggak bisa bahasa Jawa ya? Iya. Maaf, saya barusan dari Manado soalnya. Emang ada orang Manado ngebas? Angger alamat kiye ngerti ora sampean? Hah? Rika, kiye? Alamat kiye? Kie. Iya, kiye, kiye. Oh, anak ayam kalau nyek kie, kie, kie. Maksudnya ada pakai bahasa Indonesia saja ya. Iya, pakai bahasa Indonesia. Ini saya punya alamat, Iya. tapi saya nggak ngerti. Saya barusan dari kampung. Ini adik saya. Ah, ade. Adik saya kerja di Jakarta jadi sekretaris. Oh, jadi sekretaris. Namanya siapa? Namanya? Ngatemi. Nih, Rumahnya di mana, Mas? itu Ya. Nama Ngatemi. ini Iya. Jalan Johar Baru. J E J L J Jojo. J L. Mas udah sampai mana nih dari tadi nih nyari alamat udah sampai mana? Saya numpak bis. Iya. Numpak bis dari Numpang jangan numpak. Numpak itu naik. Numpak itu naik, numpak kebon, numpak sapi ya. Saya numpak kereta. Iya. Turun nang Senen. Turun di Senen, turun neng Senen. Turun di Senen. Turun di Senen ya. Nah, maksudnya nyong pan ke Blok M. Begitu saya naik, sama kondektur ditagih. Mau kemana Mas? Blok M. Oh salah, ini Pulau Gadung. Lah, kalau salah kasih tahu supirnya dong. Mas gini kalau Mas Saya naik bis. Naik bis dari Senen Dari mau ke Senen. Blok M. Iya, dari Nah, Senen. kata kondekturnya salah. Salah. Ini mau ke Pulau Gadung. Iya. Lah supirnya kasih tahu kenapa ke Pulau Gadung ya? Ya Mas dong kan lihat ada bacaan P49 segala macam. Iya. Ini pengaruh batik kali jadi blow on ya. Enggak, bukan batik. Ini pakaian aja. Tahu alamat ini enggak? Hah? Ini. Nah, Wah, ini. tadi saya bawa oleh-oleh dari Iya. kampung. Oh, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Mbak, Saya jarang di sini yang bawain oleh-oleh. saya mau Ini ceritain Oleh-oleh apa nih? Ini- labu. Ah, labu. Saya Oleh-oleh tuh ayam, Mas, ayam, bawa ayam. Gua ini buat adik saya. Aksesoris, nih aksesoris. Ya, ini bawa labu kenapa bawa labu? Saya kan ceritanya dari Bobotsari, Purbalingga, Banyumas. Iya, itu begitu naik kereta, Lu tahu lu Bobotsari? Tahu? Mana? Situ. Bobot berobot tuh situ tahu. Ya, terus dari Bobotsari. begitu naik kereta, Iya. mau jalan adalah tukang labu, Tukang gede labu. banget dijual. Diobral tadinya 3.000. Tapi begitu mau sok kereta mau jalan kan turun harganya jadi 500. 500. Wah, bener. Ya udah. Ya. Akhirnya Mas beli dong. Saya beli. Kereta udah jalan, saya dari jendela saya beli 500. 500 ya. Saya pegang labunya. Nggak bisa masuk jendela. Iya. Nggak bisa masuk jendela. Lah